Sambisi ton poson beninga mayem kiba wakat la wotoni la ni suno kasangalam nangil kiba buto torum santaruna rara nantasya la nanda tum ko evenement passé ikiba zurado. A Jean-Baptiste Ouedraogo Sebra asin yisa tubo ni farandati ma part de vérité wa ket manda boure rasmanora unir PS à l'ordre pour un bangan saint Kosistro si un conseil citoyen pour le suivi de la transition et de la révolution d'octobre tabisa yina combat me taraso sinkeni Sebra kanga Kosistro tabisa tarasrame ta Jean-Baptiste Ouedraogo Goma à Thomas Sankor Zugo Psumbonti père de la révolution à Katolo Zemsie ya zimo kororo santa tusa yibo la suninga busumbunti association SOS Sanwa mam sida na pami na yile na songba ni sa simbe to poa zima kalum inga ya renyinga la sula sin sigligi uptumno ninga busumbunti campagne de don de Sanwa l'école sonwa na yile na bonsa karambisa songre zabarkanga poa. Kosistro signe un conseil citoyen pour le suivi de la transition et de la révolution d'octobre à Saint. Il y a un mouvement ninga sincère en guest transition lourd pour un tome da kenda wanono toa. Adobo sera runda rara kiba kitba na yile na kon ba metarasro senkene a Jean-Baptiste Ouedraogo Senyisa Sebra ninga a Thomas Sankar Zuga. La livre kanga pourwa Kosistro William Bala obsumpano masenkene Jean-Baptiste Ouedraogo Songursa obo nyesaba pour wotono obkelenta sa nimbuida lo wilga kiba kitba bala ta Jean-Baptiste livra pour moi à son gurus yel ni sa Thomas Sankar Zugwa arkazemsie inanti pa ma venement passé ne Aziz Ouedraogo si a Kosistro a président donc ibe ratono wa ngakawa siria a Jean-Baptiste livra la matisia anna yambang tin saba yiton tenga naba ya ton tenga nimbera ya ton tenga nebme neba hankilagde la bisa livre sun tourner Thomas Sankar wenge ti livre poa ti ton me hankaram la wuma da kulo nebme henda tourner Thomas Sankar banga ton gem livre pazie mazangi balan pazie mazanga ya mi pilunda ya na sana meti symbole ya wa kisugu Thomas Sankar be runda wa Burkina Faso we mbisa na safa tondi kalame tiawo bumbu jene san tongodan gese avance ya ne tu mwenge ahaman wenge ndati tinga kingzile ninga ne misal woroba na bahayem da wenge ton dalika Thomas Sankar tiawo ton symbole le runda ton ankela ka Jean-Baptiste livre ya wa vraiment ne banda takasir bumbu ninga pawotoye ton payeti ayela pasidi parce que ba motum ne taba mi la ton me mi yela Thomas Sankar samane tika bodon bange fo tuma ne fo zinda ne la fo bang tum danda kenga zinda ninga aya suma be ka suma donc ton yela me Jean-Baptiste livre ya ne tondo livre ya paziemsi parce que runda période kara ton gomna réconciliation goma ton gomna zemeta goma ton gomna gata gom tinga pa me king tori yel kan se buni olbi ngi yimos mo go to yiwa mam tiram ta han wele de ira hangate la ton yelunda ira Jean-Baptiste livre ne tondo ton Sankar la ton gesa la ton vi mbisa na sangela kilera ton etam di livre kanga a pasira de yiwo to ye ala ya ban yela ni sal kabe am pata different me la fa na nge ni sala pa different ba la forgeta asum no mame fa nge asum no ne wenga ampeze yile ni wan yira wa ti fo le mi ti o ya repairen ko ne ba wa ina fo se garan diki ti nimbu ira pa man gata ba da ramano to bi hamano to on est perdu na wa ne gom musoro yela na yi wusoro ne busoro tiebo last live kara wa sam la to ne ti pazemsa Nye lor pour moi à Aziz Ouedraogo ne pour dans ma wa appel de Maniga au Gomo Zoutou Tibala appel de Maniga à Sazra ma bon sa ne nisa senyima no sombonti insurrection wa tout lebron wa bon nimbuida de souri sa ni Kosistro aria boum sen kazem se na leti pa ma Aziz Ouedraogo c'est un Kosistro à tort so bata convenement passe
bam yela me ne ba ninga yi ma da insurrection wa sera da men ko suguri la ton men le gele bam goma bon ton ya peuple yi man insurrection wa peuple na ko sa an suguri parce que insurrection wa kayeti parti yenga wala muma société civile yenga ya neba kateka neba kamana politiki neba man politiki dina tawdam zindabe soda zindabe ya fana kataba man insurrection la runda bam sale ba yeti people la ninga man insurrection yin ko suguri ti toni ya wala ngesi ti depuis président Roch-Marc Christian Kabore na amale yara obi claire obi la me toni ya ndati tenga le ba zema taba yina nkila ka nimbu ida ndata ya boy sida ele ba zema taba tinere ka fa sakke ahmana da le ba ko tab suguri mvuye mne tab ton fa Burkina Bemba président ro kelen yal sa jikanga zugo an yal jikanga zugo me ya peuple la sandar bumna ning zuga la kelen donc vérité réconciliation et vérité réconciliation réparation donc c'est pour dire que runda ton ya le gene be ninga na ga managati ya stage namba ne kere ton me toy manam parce que ton me gita na kindra ya totoa for me mti wa fa me golum da me kankara me toy golum me la ton me ya likirin geti ni nani sim bebewa ya da baramba ton panam power be ton patwen pa bai sa de managa metal pasire ramba ka ton na ton ya ko muso bala bizira obwora obnama obangara in kale bi diskiri ya nimbera mbeb sa de managa pour me fa nimbera la ne mbeb sa de managa pour ti vraiment ton ya na ngese na kendada ti runda ti bam le bon gom insurrection goma rabe mtara ne tondo bala rabe mantane tondo ya point as kuruna ya structure biele transition wakati to bana ninga yenda ti saba ge ne bana le pa man wana zema ta Burkina Faso on ko ta biya fa ti na ta ba nga ta ban tum ti tinga manare ti singa tuma ti tuma me be tinga de wumda me tuma kinga da me ya na kin songo la rundu no yema le ba yi ki ye ti la ma be so le bon ko suguri ba ti en même temps tum kanga yala hadam parce que annam la nan ko sugura annam la nan to ko sugura donc ton ngeta mtawa mi te combine be tengre gom kara poa ton mi mti gomna le be tengre la ton gom ka ton kami la ton mi mati gomna ninga wawa asa amana kara pawori asanga yide la ton le bra yele conférence poa ton bon hoda sa zamba te le bra le gesa mana yela soma ti fa taliyam wa président Roch-Marc Christian Kabore taliyam le ninga ti runda wa ya tilai fa opposition wo fa gouvernement nedo fa société civile wo fo be yewo ya ton na ta banga taba tum tinga yinga la bas gom kuda ne sa kula ni ngulura ba ni yanke timbe suka ka kenga ne ting tore kamana ga ne ba ye donc ton bon hodame ti side managawa oble ba ngese bam goma zugu man stier ke ba yi ti kati ti yel ka sa na ndikna mane réconciliation yelle ila toni ma yelle alors que runda ton famille me tinga ka ton king tawre réconciliation kabe na ba me ndata lawoto tinga na me ndata lawoto la ton tal yam sinanya tinga na ba nyak yam na ninga ndat ne ba jemta ba yum fa fevrier rasam pila taba ya kiba kitum nisa suntum na radio rama posan rara woto ni banga setu bona la ni farande te journée mondiale de la radio uruna sinya kiba kitum 15 rara ton turun tara yemra Archimède Boyzen kanore nanti sonsne sedu belemu sinya radio pulsar animateur yemre sembe woro kane ne Ousmane Pare arbam ya animateur nsembe radio Omega banga senya sonso ba pour wotoni ni kensa yiba ya na yile na bombange ni kensa tumda sinya soba ya bwen onwane tum kanga pour titi pamben mon passe Seydou Belemu ya animateur et son tum de radio pulsari ya humani la ni kanga sin tum de radio kanga pour wodro kane luna février sin pila taba sinya journée mondiale de la radio wa a Seydou Belemu be tum du zugu atara émission yemoto boni farande tu blues du taxi mende la rare fa yube wakata yobe nti ta wakat piga la émission kanga nyoda yana sagal nimbuira sinkeni kena menga tenga pour son bonti circulation wa le passé émission kanga me konta 20 mon passé sinkeni nem nisa son wendo taxi wa optomna sinya toto ninga na yele na son nimbuira tumna ton tem zorodo sa ene Seydou Belemu
na yili nan paam n soglga émission wã yaa tɩ tɩ yẽ yin gilgi ne taximan dãmbã waoogdo kaane nan yɩle nan bãng b tʋʋmdã sẽn yaa soaba nebã sã n waoogd b la n bɩ nebã ka waoogdba nebã kẽnda yaar bɩ b ka kẽnd yaare yẽ fãa wã yaa na wã paam n tõog n zĩnd n sagl nin-buiidã émission wã pʋga sẽn kẽe ne Code de la route sẽn yaa soaba radio pulsar sãn yãka yam n na n sagl nin-buiidã sẽn kẽe ne bãmb me beoogã na n tõog n yɩ neerã yĩnga bãng n sẽ tɩ radio omega wã bãmb tʋʋmdã yaa tɩ puk nin-buiidã yam yibee fãa b kõta sore b auditeur dãmbã tɩ bãmb me na n tõog n kõ b tagsgo sẽn kẽe ne tẽngã zãabã meng sẽn yaa to-to ningã b tõe n goma laafɩ yelle korong yelle wala sécurité yelle la émission kãngã wã tɩ boond tɩ ça nous concerne bãng n sɛ tɩ a Ousmane Paare n be émission kãngã taoore raar fãa yaa yẽ n sõsda ne auditeur dãmbã sã ne animateur kẽensã yiibã tõnd sẽn sɛgã a Seydou Belemu ne Ousmane Paare b fãa bilgame tɩ radio wã yaa tʋʋm noog ninga sẽn tõe n sõng ãdem-biig fãa t'a na n tõog n paam kɩbɛ sẽn kẽ ne yel ninsã sẽn be tẽngã pʋga a le a sõngd kãsengã tɩ bala kɩbɛ kɩtbã kell n tũuda beene na n kõ sagls buud toor-toore nin-buiidã sẽn tũ nub tʋʋm sõmblmã yĩnga wala émission rãmba radio Vénégre n tɩ kõ zĩyã plateau central a wilga centre national de presse Norbert Zongo sẽn tũ nub wags taab ninga b sẽn siglga tɩ boond tɩ promotion de la paix au Sahel radio Vénégre wilga n bala tɩ bãmb tʋg ka ye b rɩka wags taab kãngã pipi kũunã tɩ bala émission rãmbã biisã wala koe-zu-raarã sõngda nin-buiidã wʋsgo sẽn kẽ ne sagls buud toor-toore na yɩl na n koglg wʋm-taarã la zems n ta ninga sẽn be nin-buiidã sʋka tɩ za-bõonsdã wa kẽ b sʋka n sãama lagem taar kãngã ye bãng tɩ yaa radio sõor sẽn ta bãmb piila yiib la sẽn dag n segd n kẽ wags taabã pʋga la a naas n paam n kẽ wags taabã pʋga sã n zʋʋ radio rãmba wags taabã bãng n sɛ tɩ kɩba kɩt b ninsã sẽn lʋɩɩs b toogo wala magazin dãmbã pʋsẽ ne micro programme dãmbã bãmb me paama tʋʋm teero wala ordinateur dãmba ne dictaphone se tɩ tɩ paam vẽenem paase ne burɛmã wedrago sẽn yaa comité de pilotage n tɩ kõ centre de presse Norbert Zongo Yura burɛmã wedrago yak centre de presse comité de pilotage à président nuna yibe ka tõndi rɩka kũune n kõ journaliste rãmba ne radio son tʋʋmd ne centre national de presse Norbert Zongo tõnd tara programme tɩ boond tɩ promotion de la paix au Sahel donc yaa radio rãmb ning n maana émission rãmba na yel tɩ nin-buiidã paam laafɩ la zems n taar wɛɛngẽ la d ges radio namba piila yiib tõnd n tʋmd ne wã pʋka bõe me la b tõog n maane tɩ tõe n sõngba tɩ la d kẽng b sũuri tɩ b ket n tʋmd ket n maan émission rãmba na yel tɩ nin-buiidã zem taaba na yel tɩ bãmb me sẽn be zĩig ninga lagem n taara a yɩ ne laafɩ la sũ-noogo radio namba sɩd yaa piila yiibu la tõnd wa n gesa yaa radio namba naas n kẽ tʋʋmdã pʋga tõnd tẽedame tɩ ya pipi wã daar bãmb me pa tõog n vɛɛs yãb sẽn tõog n maana ou bien rabe me tõe n zĩnda sʋka kɩtame tɩ nina me pa wa neerẽ ye la tẽ tɩ sẽn wat poorẽ wã d na n kẽnga b fãa fas sũuri tɩ neb radio n be tʋʋmdã pʋgẽ a tõog n zẽka na wa n kẽ tʋʋmdã pʋga d na n goma mosã laafɩ yeele na yɩl n na n sõng log tõembã sẽn kẽ ne zɩɩmã kaalmã karen-bi bõodsã ne karen-bi bɛda sẽn tũ ne association ninga b sẽn boond tɩ SOS don de sang wa baoolga yãka yam n na n yãgs b zɩɩm dãmba na yɩl n na n teege bãa ninsã sẽn be toog pʋga yaa rẽ n soog tɩ association SOS sã wa siglg b tʋʋm noog ninga b sẽn boonã tɩ campagne de don de sang wã karen-bi bɛda la bõodsã l'école sẽn wã campagne kãngã wã yaa na n yɩl n tõog n paam zɩɩm kordo sẽn ta tusa yiibu na yɩl na n fãa bãa dãmba Burkina Faso kaane sẽn tũ ne vɛɛsgo neb kobg pʋgẽ sẽn kõt b zɩɩmã bãmb pisopoe la nuwã fãa yaa karen-biisi yaa rẽ yĩnga la sul ninsã fãa sẽn yãk yam n na n fãa bãa dãmbã sẽn kẽ ne zɩɩmã kaalmã mooda na yɩl n na n sagl karen-biisã tɩ bãmb me na n tõog n yãkd b zɩɩmã tɩ bala a tõe n fãaga yõore yaa rẽ n wa ne association SOS sã wã lycée technique
Amical Cabral Zaka pour Aruna février rasin pila taba. Ya mi ndika mission côté ma yi ne ba fan ke Burkina Faso ne ko ba pour bam pisse ko la nous ko tam zima fan ke ya karambisa ya ringe kiti to ton daton un kien karambisa pelsi to ko bizima Zima nyagasra wotoni arsul kanga to da makelen bera beni nan sigli sul palra lise kanga pour na yele nan son karambisa sinkeni zima nyagasra sulla ado bona lam ti club 25 du lycée technique Amical Cabral club 25 ans yana kite ti karambisa nan toron Jacob Zima nord pisila nu to yum pisila nu nan kataye club 25 ans yora ya nan yilan kelen kien karambisa peles ti karambisa toron konjima nord pisila nu to nan pata yum pisila nu wa fo sandik makrola wala fo han singji ma kunu yum pilani fo atan tar yum pisila to konjima nord pisila nu ya OMS ngeta la fi dunia la fi ville no kina kanga na yilen te karambile ne ni sal fan ke pa mo konjim to fa to belanti haya zekr suguri ya ring kontonme sorti tonme sagar établissement da mo man yakrjima la rundo on wanti yida ya tile ti ton fa hanton tourne bifo me yans ngese ya ye yisoma ye pa yisoma to ko bange king dambase ring la ton tiki ne ba yubewa na yilen kengo pelga ken karmise la ken song ton da me pela to ton pa ko bisi association SOS sanwa yam nyakar kanga woto no wa shin tengari kasarde tubna nya rasul kanga otom da pour 2019 a yum da sun lora adop songa sula ni sefo ligre santa million piga bangan seti association SOS sanwa au Lugala 2005 a yum da sun lori la Centre national de transfusion sanguine arban me minu songo la me otom da poussé. Yani association SOS sans boire na yilti ne ka fana toronya kazim ti balartun fa nyore le nan pare irunda kiba kwilimse wena korbero